Ukertong ka Seng Congress na kabenta ke election jong kayong darbar Thawan Lok Sabha na kashuki Shillong ubadeiru MP bamenta uba Vincent H Pala hakajing alang jong ka Southwest KHASI Hills District Congress Committee kabla long menta kasngi hayeng darbar jong ka Shnong Maukarwat ulakam baka Seng Congress kan sa Wanphai shakabor Synshar Ryngkat baka jingkershan lang jong ki Seng sign perthai baper hapo ka Synrop India haba ajin kren hakini ka jingalang uba pala ula penpau ya ka jing shania scam jugu bakini ka Seng sign perthai kabala rimbha kan sa job na boro artli ki shuki jong ka Shillong batura ula kamru bana ka daw baka Seng BJP kala ajin kershani ka Seng NPP da ka bakam shimla say kertong AA ruem ha Shillong bat hatura buan na kinong kershan jong ka Seng BJP kala mi shakmat ban ajin kershani ka Seng Congress Kung meron datang na bojok KHASI, pagkano bojok KHASI? Lalu bojok saya sisi salsul, buat notis nami nginang baso. Nama rutin program kongres kawan kabor. Balik orang kita ke corruption jom BJP kilai mana kini. Kita ni polis pak. Hadir RSP isu kisah itu guru. Nang tarang kepelai itu. Kita ni pilih lottery. Kita ni pilih box. Kita ni kain pecah bagi lakukan hadir kata kami kita kata kebarang bagi orang kemudian kita terbangkan sampel kemah ni kita memang keyboard nak bisa terlayak